Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, gimana kabarnya? Nih hari Aye pengen bacain komentar loh. Kira-kira komentar siapa ya yang bakal Aye bacain? Ya ah, teman-teman, kita lihat videonya. Teman-teman, Aye udah di jalan nih. Aye lagi nyari ondel-ondel yang mau bantuin Aye bacain komentar dari teman-teman semuanya nih. Hehehe. Kira-kira ada apa kagak ye ondel-ondelnya ye? Nyok kita cari ah. No ada no ondel-ondel. Tapi dia lagi beli martabak. Seh, gaya bener. Ondel-ondel makan martabak. Bye-bye sakit gigi bang. Bang apa empo itu? Kita tungguin di mari aja teman-teman. Hehe, kita papak di mari. Nanti kita palak sekalian tuh martabaknya. Ilo kagak dikasih, pelit amat. Hehe. Udah lama bener ya si empok jalannya, weh. Duh. Maklum ya teman-teman kalau ondel-ondel jalannya rada lame. Soalnya pan ondel-ondel mah gembrot. Tuh dia tuh. Po, po, sini po. Ya ile pakai action segala lagi muter-muter dulu. Bye-bye puyeng po ah. Ile po sini dulu po. Dengar kagak sini po di. Po mari. Ile dipanggilin. Hehehe. Ada apa bang? Ih, mau dimasukin YouTube ya? Hehehe. Iya po. Mana martabaknya? Tadi lihat-lihat lagi beli martabak. Hehehe, duit aja kurang bang, tambahin ngapa? Hehehe, sian bener duitnya kurang. Ya udah ya tambahin 2000, mau nggak? Tapi bacain komentar dulu. Ah, cuma 2000 mah kagak dapet bang. Ah, nggak mau ah. Ah, nggak mau ah. Iya deh, iya deh, iya deh. Tunggu bentaran, tunggu bentaran. Goceng deh, goceng, goceng. Kagak mau bang ah, kalau goceng mah bang ah. Kurang juga, martabak harganya 25.000 bang. Ya udah nih 20 dah. Ah, kagak mau bang ah, masih kurang. Loh, terus berapa po? Udah semuanya sini semuanya. Semua yang tadi 2.000-an, gocengan sama 20.000-an sini sini. Ayo bacain semuanya, ayo yang mana? Ya udah, iya iya, ini mau ayah yang dipalak teman-teman. Udah mana bang, cepetan yang mau dibacain. Iya apa po? Sabar po, bentaran. Nih nih nih, aduh si empok. Nih nih, nih baca nih po. Mana? Oh ini. Dari Bambang Sulistijanto. Makan steak sambil nonton Jamile. Steak apa sih bang tuh bang? Stick drum apa stick PS apa stick apaan sih bang? Kok dimakanin bang? Emang bisa bang? Kagak tahu stick apaan, udah bacain aja ah. Pakai nanya-nanya lagi ah. Udah dibayar juga. Iya iya apa ah elah bang ah. Nih ada lagi nih. Dari Empo Bunga Official. Apa sih bang? Ribet banget punya nama. Bunga Official nih. Pagi-pagi minum kopi sambil nonton Jamile. Wah, sebat ya, enak itu rumahnya. Pakein gorengan po, enak banget, sedap bener dah po bunga, po bunga. Udah nih, ada lagi nih, yang satu lagi nih. Cepetan bacanya yang bener ah. Iya bang, lah ngapa jadi gelapkan abang nih? Ini dari ini Elnas Channel. Ciah, pakai gaya-gayaan ngopi di kafe, di warkop aja ngutang. Ahahaha, bercanda. Kok dia tahu ya? Kalau ondel-ondel suka ngutang di warung kopi. Ya udah po, segono aja, segono aja. Ya udah nombok banyak banget po ah. Aduh, timang bacain 3 komentar doang, ayah hilang duit 27.000. Popo. Ah elah abang, tapi makasih ya. Ayah mau beli martabak telur 5 loyang. Ha, bang makasih ya. Iya iya, suwe bener dah ah. Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye bye meleduk. Halo teman-teman. Kemarinan Garong kucing tetangga Aye lahiran loh. Aye mau nengokin ah. Nyok nyok nyok. Kayak bagaimana ya anaknya? Lucu-lucu kali ya. Hehehe. Nah lu, bang, tong, mau diapain tuh anaknya Garong? Syuh, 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 pergi pergi. Jangan ganggu anaknya Garong. Ayo, berani sama Aye. Ayo jogetin nih. Pergi. Lagian pergi mana sih? Si Garong udah punya anak, masih aja demen kelayapan. Bukannya dijagain. Pan kesian bener nih bocah-bocah. Mana ngeong-ngeong aja lagi. Lapar ya tong ya. Sabar ya. Bentaran. Aye bantuin cariin mak lu nih. Blacky, jagain tuh adik-adik lu ya. Jangan pada ribut ya. Oh yes, Daddy. Emang dasar nih kucing Garong. Kebangetan bener. Bocah-bocah masih kecil, pakai ditinggal. Nah, begitu tong, yang akur-akur ya. Jangan pada berantem. Tuh, malah lucu-lucu bener nih anak-anaknya Garong. Pengen aja tinggal, tapi kagak tega. Tapi aja kudu nyariin emaknya nih. Gimana dah ah? Bentaran deh ya, tong. Ayo cariin dulu malu nih. Mau nih Garong. Biasanya gini hari di atas nih. Kebangetan emang nih kucing nih ya. Tuh, sian bener anaknya udah ngeong-ngeong nyariin maknya, maknya kemana sih? Oh no. Nah, tuh dia. Woi, Garong. Ye. Oh no, anaknya udah ngeong-ngeong. Turun, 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 turun. Turun kagak. Ye. Ayo, ayo. Ayo udah. Udah itu anaknya nyariin. Malah asik-asik nongkrong di mari. Udah cepetan turun. Turun kagak. Pokoknya ayo tungguin di bawah ya. Kasihan no anak-anaknya. Kalau kagak ya susulin mari lagi nih. Nah, begitu dong. Punya anak mah diurusin. Bagaimana sih? No. Yang lain dijemput juga no. Gendong dah. Gimana sih tuh anaknya udah pada kausan tuh pengen nyusu dia. Cepetan. Bagaimana sih si Garong nih emang bener-bener. Tuh lihat anak-anaknya udah pada haus kan. Begitu, jangan malah nongkrong-nongkrong di atas. Anaknya udah kausan, di malah asik-asik. Kagak boleh begitu ya, Garong. Kagak boleh pokoknya. Kasihan anak-anaknya tuh. Lihat bu, aus bener pan tuh. Tuh lihat, waduh, bener-bener. Garong, Garong. Aduh. Nah teman-teman, segitu dulu aja videonya ye. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ye. Oh iya teman-teman, jangan lupa nyalain lonceng notifikasinya. Terima kasih, dadah.